يا نفس ما كان كفاك هوى وعصيانا، كفاك، ففي الحشا صوت من الإشفاق نادانا. أما قناة أبو عمران المباركي تقدم. Toré ó murubbi ókkol, maa bonain ókkol, cúndor gorí fúno. Añárar fañs, só gór fáñti táki de uwá, e hísab no gorí diya na. Sasato báiyain, sasato, sasar fuain asé, hálato giya, endilla zinni mati no fare ineri. Bouwor dular hotór mare hoóidde uwá. E dular báiyain ókkol asé de uwá. Tuáñr sela ókkol góror mare, íin loi matito de de uwá. Bonai ókkol loi, bonai ókkol asé góror mare. Walla, endilla ókkol wake óiye de, teén fúni baiya. Bonai ókkol asé gór yíanor mare, bonai ókkol loi matito der. E gór yíanor mare dular báiyain asé, báiyain dóilla matito der, sasato fuain dóilla bekkún loi matito der. E gírot hoóide, gírot táito bóli yían no goittám. Toi الهم والموت, yáni zettó nobittú sól loiye, hoóde saiyó tuáñra maiyafuaindóre no goilló, toi nobittú sól loiye الهم, beçar báiyain egana guccí. Hoóde iín hoóde mootottú tuáñra zeén basi tákor, endilla basi táikko. Toi ki óiye de kissá eggúa? Toi kissá eggúa óiye de, uggúa báiye biya goijjé. Toi biya gorí baade étar bái uggúa asé, gór yíanor mare táke. Toi gór yíanor mare táker ar ki goijjé? Toi gór yíanor mare táke, ete hamot zaile gomottor, e hodún ham ókkol soler, hon fúni baiya. Toi abbar ki goijjé, endilla táiti táiti 4 bosór táikke bái uwá. Toi uti ki goijjé, hamot giyé goi dere, ebbar aiyér dere, rastar mare uggúa maiyafua, uggúa morot, uggúa maiyafua ar uggúa buri guzorer. Hoóde ki óiye, ki óiye, ete mutawa mikká manúic, bála manúic. Zer hoóde ki óiye, hoóde añár zíwa to hoóde fua óbar to óiye, hoóde beçar dure hamot giyé goi, añár zíware hoóde honikka lizabálla nái, añárar fara yíanor mare aiccí de hoóde 3 din óiye de aijjó, hoóde añárar ekkin dattahánat bara dese na. Toi dattahánat lizai mustacfar mare lozai mottor ki goijjé? Lozaiyóre lama diyé. Te buri óiye hoóde ekkana gorí tiyá asé na, añár zíware hoóde dahál gorá baade añí hoóde tor fáñti zabagalla. Te ete mutawa manúic, dil cáda. Te biyata manúic, bála fua, te boiccé, intizar goríballa. Te ki goijjé ere, gosa tosa di baade, te ete dattahánat mare istiraha zenna giya beçain boi táke ere, raittiya micúar mare de dóro na. Hatta tái tái hoóde, ete hoóde baár mikká zagói, Modinar ikká zagói, micúar maittí, tái tái góror mare aái no fare, e bái uwá táke. Teén añárar koumor bútore bout guzoijjé endilla, bout cufa laikké. Te ki goijjé, gúm giyé de ratikká maiyafua, buri zenna asé, maiyafua ubar maa guzoredde fúner, ekka ekka tam óiye. Tam óiye saádde re maiyafua, buri uwá aiyér, saádde fáñti zabet uggúa aiyér. Tuáñr fulic uggúa aiyér, fáñti aró dattor ókkol aiyér. Te hoódde ki? Duri giyé. Te burire hoódde ki, tor zi, ki halas óiye né, keén gom, taijjé de yáni kissú óiye, yíanolla guzorer. Te hoódde, etare hoódde buriye hoódde, buriye. Hoódde, etare hoódde, en hoódde, te hoódde, añár zíre bola zuri lizai, ere bura gorí, ere, dattahánat mare hoódde, fua ói baade hoódde, rastar mare mosjidot dake félai dibo óiye, te añár zíyottu hoódde, fua ói zale hoódde, te biya goríbo óiye, te hoódde, añár zíre bola zuri bura goijjé de. Te hoódde, "Auzubillah, añí kiyólla goittám?" Te mouzu cúndor gorí buzé, babe tuwa gom accíl, cúndor gorí fúinne, fúniyar hoódde tui gom manúic de muk saiyóre añára toré biccác gorír, mogor hoódde ekkán giya gorá forer, tahlil gorá forer, tor fuane keén saá forer. Te añí tor hotá biccác gorí en hoiyóre, tahlil gorí eb no dóijjo, tor moni loiyóre, zenni faní asé ín loiyóre, tahlil gorí saádde re, tahlil goijjé de re tar bara, etar giya ói giyói. Ete hoóde tui hoóde maiyafua eggúare bura no gorós, ibá tor fua no. Te maiyafua uore zabe to giya loiyóre, ibáre sijonot golai diyo, ubáre hoóde dini zone sijonot loi giyói, zennin hókum gorá fore, tarár loi hókum solibo. Te mogor maiyafua ubá ki goijjé de hobar no báiyain, zena gorí feçor mare fua óiye, fua óiyore re tarore félai dito saiyé de. Mogor arekkán rasta kúliyóre zena goijjé ói. Te buriye hoi fare bekkún, mogor buriye tar baza dito saiyé de. Walakin Allah subhanahu wa taala natija uán nelar duwa zen hoito sar, añárar moudur zennán hoito sar. Te tará loi giyé, te tará ki goijjé, daktor zennan asé, zennin asé inore, ete zabetore cukuriya tukuriya goijjé, ze to ibar halas tahlil gorí baade giyé óiye de ibar etar fua no. Te doktor asé de dakatira ere zaiyóre cukuriya goitto giyé de re, tará hoódde tolla ekkán hotá asé. Hoóde ki? Tui hoóde tottú ekkán biyaram óiye, dháñgori hoitó no saá dua, uá nuá. Osol gán dóri no de, mogor beçai uggúa ki, tottú sargúa fua asé bóle. Tinná mortuwa, uggúa zerfa. Sóiya ín hottún aiccé? Yehón fúni fare, fúnile ótta baya. Te ete akim, akim mane buzó de no de, etottú fuain no óibo de. Te ín har fuain, yehón de Allaye hottún horainne só. Toi saádde fuain no, etar no. Toi etare hoódde tottú hoódde biyaram óiye, añáttu hoódde daktore hoódde, yani uslub dán gorí tottú giyan óiye fán. Hoódde tottú hoódde biyaram óiye, yani hono fuain ottú faraine saitam tor fuaingín aní tahlil goríballa. Toi fuaingín ainné tahlil goijjé, beçire tahlil goijjé. Gorí baade hoódde, eddurór mare ete fuaingín garir mare barai di aiccé, eddurór mare daktor loi hotá hoódde, eddurór mare telefon maijjé. Toi hotá to toi baade ejje mottor hoódde ibá hár loi hotá hoódde, hoódde ibá añár bái, añár fáñti táke de. Horé, añí zere táki, añár beçi fuain ere táke de. Tor bái niki, boc hoddúr, hoódde to hoódde jamia takharruj óiye, yala hoódde wazifa tuadde. Hoódde tare hoódde aní faribi né, mumkin tattú asé balla, toddilla biyaram, tahlil goríballa. Toi ainné hoódde abcir, aní, toi aní baade tahlil goijjé, saádde fuain sairgúa óiye de, e bouzi, bouzi táke de, añára bouzi hoi hoi, ma zagat diyari bout ham ói zargói de na. Toi ki goijjé, tahlil goijjé de re, e báiyor fuain bekkún. Maiyafuaye hiyanot gorí, bái loi giya gorí gorí fuain óiye de. Mogor ete akim. Toi ki goijjé? Toi, macallah, uslub accíl daktori uggwáttu. Toi e tare cánti tanti gorí yari giya tiya gorí hoódde, Allar koda zennán asé, yián ma razi óic. Hoódde tui hoódde akim. Tui hoódde akim, tottú fuain no. Toi fuain hár? Hoódde tor báiyottú. Tor beçiye tor fisóttu hiyanot gorí fuain óiye de. Mogor tui hoódde tottú fuain no óibo. Toi eddurór mare te biyúñc ói fori giyói. Toi saádde zennán nusfi calal hoó, tottú calal agiyó goi. Ete 3 mac táine, 3 mac táine horé ferecani ói mori giyó goi. Ó maiyafua zennán accíl, maiyafua uore hókum goijjé de, kiyólla biyata maiyafua uggwáre dura naribó, utar hókum na giya goijjé de tare, zennán gorá foré yián goríbo, ó zennín fuain accíl inore darul aitam mare, aitam asé de ere loi fille, toi só báiyain. Iín kiyólla óiye de, añára zodi, Allah subhanahu wa taala zennílle mati fari, ílle matito ditam buli, zennílle mati no fari, ílle matito no ditam buli, ei dun no tiyala bona ekkolle matito dir. Añárar bútore nai ze, bona ekkolle matito dir, óde bona guccá ói zabo goi. Ó Allah, añár boinore aite dibo né? Wallah, endilla okkol gór asé de, dulaiye bonor zama ekkolle matito no der ar, bonan górot aite no der de. Ín hondilla bonai hoó de nai. Góror mazé aite no der de, óde tor, óde añár bafor beraite zai. Kiyólla zaiti óde? Tor bái óde, tor báiyor bou loi matito no de, ere kiyólla zaiti? E aza bon gorí felle de. Bonor zaman dóille matito no der ar. E endilla báiyain okkol asé, bout añárar góror bútore, etolla ó ma bonain okkol forda goró, góror bútore forda gorí, hóde añárar dil hóde cáda, hóde añárattú endilla no óiye. Hé bout dilla wakiya okkol guzori giyé, hoto no sar, bos eddurór mare kafi. Allah subhanahu wa taala añárare, añárar górore fak gorí felok burattú, ar zen tará biya goríballa buli laek óiye, tarare Allah subhanahu wa taala rasta kúli di felok, ar zen tará biya goríbo tarare, tarar biyar mare Allah subhanahu wa taala bura no soliballa buli toufik dok, ar bura soler de óile añárare Allah subhanahu wa taala toufik dok, buzaiyari bura okkol mana goríballa buli. Ya bare ilahi, añárar agor guna, fisor guna maf gorí diya Allah. Ya Allah, zedún guna goijjí bekkún maf gorí diya Allah. Ya Allah, ya bare ilahi, añára zodi no buzi goijjí, buzi goijjí de óile, ya Allah, guna bekkún maf gorí diya Allah. Ya Allah, añára mojlis anottún uthi añárar guna bekkún maf gorí diya Allah.